Фарнӕн базурӕд аргъуан фарн, Йесо Чырысти уын ӕххуысгӕнӕг уӕд абон. Абон у 35-ӕм май, фӕстаг бон, уалдзӕджы фӕстаг бон. Мӕ мӕ фӕнды абон ӕхсӕвбоны ӕмбырды бон у. Мӕ, конечно, абон Хуыцауы фӕндонмӕ гӕсгӕ та Хуыцауы хъӕлӕстӕ фехъуыстаиккам райсомӕй сыст дӕ аргъуанмӕ ӕмӕ сӕмбӕлд аргъуан, цӕмӕй мӕ ныхас байхъусай. Нӕй нын уыцы фадат абон снартӕ ӕмӕ хотӕ, ӕмӕ уыджыстӕм лӕмбынӕг, цӕмӕй нӕм нӕ къухы сыфты цы фадӕттӕ, уыдонӕй архайӕм. Нӕ къухы та фты ахӕм фадат, ӕмӕ интернет уылты, WhatsApp, YouTube, куыд нӕ, нӕ гӕнӕнтӕ, фӕразӕнтӕ ирын куыд нӕ бон у, афтӕ архайджыстӕм Хуыцауы ныхасмӕ хъусынмӕ. Уымӕн ӕмӕ Хуыцауы ныхасӕн границӕ нӕй. Ӕз афтӕ зӕгъынӕн, ме фыццаджыдӕр фыст зӕгъы, кӕй фӕнды Хуыцауы ныхасмӕ хъусынмӕ, уый кӕдфӕнды дӕр агурджис. Кад уӕд Йесо Чырысти. Райсомӕй куы сыстадтӕн, уӕд хъуыды кодтон, зӕн сӕлзагъдӕуа Хуыцауы адӕмӕн. Мӕ мӕ хъуыды махӕн хъуыды рсыдис, смӕртӕ мӕ хотӕ, бакӕсын Илийы пророчествойы. Илийы чиныгӕй Третье царство куы кӕсӕм, ӕртыккӕгӕм паддзахады чиныг, 19 глава, 19 стих. Уымӕй дӕлӕмӕ. Уӕд кӕсдзыстӕм ахӕм ныхӕстӕ. Илийы тыххӕй сӕвныхас, Илийа йӕ рӕстӕджы Елисейыл куы сӕмбӕлди ӕви. И пошел он оттуда и нашел Елисея, сына Сафатова, когда он орал. 12 пар волов было у него, и сам он был при 12. Илия, проходя мимо него, бросил на него милоть свою. И оставил Елисей волов, и побежал за Илию, и сказал, позволь мне поцеловать отца моего и мать мою, и я пойду за тобой. Он сказал ему, пойди и приходи назад, ибо что сделал я тебе? Он, отойдя от него, взял пару волов и заколол их, и зажег, зажегший плуг волов, и сжарил мясо их и раздал людям, и они ели. А сам встал и пошел за Илией и стал служить ему. Фыццаджыдӕр куы ахъуыды кӕнӕм мӕ ныхасы бынатыл, уӕд зӕгъдзыстӕм, хъуыды кӕнджын алчидӕр, да, действительно, ӕз дӕр, мӕнӕн дӕр Хуыцау адӕймаг афтӕ знаг куы радтаид мӕ фӕдыл расудзӕгы, уӕд мах дӕр нӕ хъуыды кодтаиккам, ама мӕ зӕххон хъуыддӕгтӕ ныууазон, ӕви сӕ ма ныууазон, мӕ хъуыддӕгтӕ ирын важныйдӕр сты ӕви не сты. Ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ, абон, абон сымах Хуыцауы ныхасмӕ кӕй хъусут, уый уый нысан у, ӕмӕ йӕ рӕстӕджы Йесо Чырыстийӕн сымах загътат, Хо, ӕз ссӕуын дӕ фӕдыл. Ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ, кӕсут-ма, Илийа, Илийа баппӕрста Елисейыл милоть. Милоть шу изонут? Милоть у мӕнӕ, куыд не зӕгъон, ахӕм едохызӕн. Одежда из, ове, из овечьей шерсти, из овечьей шкуры. Мӕ уыдис ахӕм накидкӕйы хуызӕн. Еде фыссармӕ накидкӕ. Мӕ йӕм хӕви уыди, мӕ хӕви куы баппӕрстаид пророк искӕуыл. Ӕви уый нысан уыди, ома йӕ фӕдыл хъуамӕ рацӕуа. Ома мӕ фӕстӕмӕ уыди йе ххуыс кӕнӕг. Мӕ йӕ рӕстӕджы та гӕнӕнимӕ пророк ссови дӕр. Ӕви нысан уыдис. Кӕсут ма мӕ, баппӕрста йӕ накидкӕ. Елисей, не Елисей ӕмбӕрста. Кӕсут ма, что ай хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Шы сарӕзта, уый ахъуыды ма кӕнут, афтӕ тынг уарзта Хуыцау Елисей. Ахӕм хъуыддаг сарӕзта, афтидтӕ Хуыцауы зӕрдиагӕй чи уарзы ӕмӕ чи исы ӕви. Афтӕ тынг уарзта Хуыцау Елисей ӕмӕ йӕ фос чи сты, уыдон хӕм аргӕвста. Йӕ хуымгӕнӕн чи у? Хуымгӕнӕн, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн уыди хъӕдырмӕг ӕвӕрст. Ныллӕгтӕ кодта, ӕмӕ сорт кодта. Мӕ ус орт кӕс сорсто, ӕмӕ ӕвзы джио сфыхта, мӕ сӕ мӕгуыртӕн радта. То есть хӕвзы кодта, афтӕ то есть ӕвисӕй нысон усмӕ воды. Неужели сӕ усы фос, усы хуымгӕнӕн, усы хъуыддӕгтӕ иууылдӕр нӕ уыди йӕ фыдмӕ сауласон, сӕ уым нывӕром, ӕстийӕ расын? Нӕ. Фӕлӕ уый хӕви нысон уыдис ныртӕ что йӕ хъуыддаг, йӕ сорды, йӕ зӕххон хъуыддӕгтӕ полностью абон уыдис хуым кӕныныл. Вот слово орал это означает, то есть пахать. Йе абон уыди хуым кӕнын. Хуым кодта. То есть зӕххон хъуыддаг кодта. Ныууагъта йӕ зӕххон хъуыддаг. От всего отрекся. От всего. И пошел за Илией. Кӕсут ма. Йӕ хъуыддӕгтӕ иуылдӕр ныууагъта зӕххон хъуыддӕгтӕ, сыстадимӕ Илийы фӕстӕ ссыдис. Афтӕ тынг уарзта Хуыцауы фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Сымахӕн ды зӕгъын, ерын куы байгом кӕнӕм, Лука Евангелий 9.57. Ашы бынат барӕй бакастӕн зӕронд фӕзӕхстӕй, ӕмӕ-иу амал сфӕкӕнын фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, зӕронд фӕзӕхсты исты куы бакӕсын, уӕд ӕй ӕнӕмӕнгӕй сфидар кӕнон ног фыстӕй, ног фӕзӕхстӕй. Мама кӕсут ног фӕзӕхста сфысти Лука 9.57. Случилось, что когда они были в пути, некто сказал ему, «Иисус, Господи, я пойду за тобою, куда бы ты ни пошел». Иисус сказал ему, «Лисицы имеют норы, и птицы небесные гнезда, а Сын Человеческий не имеет где преклонить голову». А другой сказал, следуй за мной. Тот сказал, Господи, позволь мне прежде пойти похоронить отца моего. Иисус сказал ему, предоставь мертвым погребать своих мертвецов, а ты иди, благовествуй Царствие Божье. Еще и другой сказал, я пойду за тобой, Господи, но прежде позволь мне проститься с домашними моими. Но Иисус сказал им, никто, возложивший руку свою на плуг, заметьте, плуг, Елисей, заметьте, руку свою на плуг и озирающийся назад, неблагонадежен для Царствия Божьего. Хатуте. Чырысти он барӕй загъта плуг. То есть кӕсут ма. Хуымгӕнӕн. Елисеимӕ бӕргӕ, Елисейӕ хъуыддӕгтӕ куыд ныуагъта. Йесо Чырысти дӕр афтӕ ничи дам этот, йӕ къухы хуымгӕнӕны чи сӕвӕра, фӕстӕмӕ чи кӕса. Уый дам аккаг нӕ уӕларвон паддзахад. Ме сызӕгъӕм мӕ хъӕуы смӕртӕм хъуыды. Мӕнӕ хос сӕмӕй дорд ма хӕсса. Уый тыххӕй ӕз абоны сбӕтджынӕн нӕ абоны уавӕримӕ. Тынг ӕввахс у Йесо Чырыстийӕн йе рбацыд. Мӕн сӕ низы хъуыддӕгтӕ иуылдӕр сты йӕ тӕккӕ райдианы. Мӕн Йесо Чырысти зыдта мӕ жур абон дӕр. Ма тӕрсут. Уымӕн ӕмӕ уӕларвон Фыдӕн ис фӕндон, цӕмӕй нын уӕларвон паддзахад радта. Махӕн лӕвӕрд у, мах стӕм йӕ сывӕллӕттӕ. Кад уӕд Йесо Чырыстийӕн смӕртӕм хъуыды. Кӕсут ма. Следуй за мной. Тот сказал, Господи, позволь мне прежде пойти и похоронить отца моего. Мейза. Предоставь мертвым погребать своих мертвецов, а ты иди благовествуй Царствие Божие. То есть, хшоу нахоскен, махшоу кусен, бира ахсджиагдӕр хъуыддаг у. Сӕнӕфӕлтау зӕххон хъуыддӕгтӕ. Шама загъта уш удгоймаг изунут афтӕ, предоставь этот, Господь, позволь мне прежде пойти похоронить отца моего. Фӕнджӕм фӕзӕхст, хойазонӕм нӕ, фӕнджӕм фӕзӕхст у дӕ мад ӕмӕ дӕ фыды нымай. То есть мадмӕ фӕкӕсын, мӕ фыдмӕ фӕкӕсын, уыд хаудис кӕстӕртӕм, мӕ хо абон дӕр. То есть хъуамӕ сӕм аккаджы каст кӕной, цалынмӕ ашы дуне нашы уый уӕдмӕ. То есть ты должен их содержать, ты должен их лелеять, почитать, вплоть до их смерти и так далее. Махошы удгоймаг дӕр уый тыххӕй загъта. Фӕлӕ Йесо Чырысти зӕгъы. Аушы хъуыддаджы фӕдыл куы кӕсӕм, ӕппынӕдзухдӕр хъуамӕ куы хъуыды кӕнӕм. Нӕ мад ӕмӕ нӕ фыдыл куы тыхсӕм ӕппынӕдзухдӕр, уӕд уый Хуыцауӕн аккаг нӕу. Хуыцауӕн аккаг у, Хуыцауы ныхас кӕн, Хуыцауӕн кус, мӕнӕн Хуыцау дӕ мадмӕ дӕ фыды кой дӕр бакӕнджи. То есть ищите прежде Царствие Божие, а остальное, то есть папа и мама, это тоже уже остальное получается. Афтӕ у, Хуыцауы ныхас афтӕ зӕгъы. Папа и мама тоже остальное. А главное это быть светом и показывать этот свет. То есть хъуамӕ уӕм рухс ӕмӕ ӕвдисӕм рухс. Рухсгӕнӕнтӕ дӕр алыхуызӕттӕ вӕййынц смӕртӕм хотӕ. Чидӕр тынгдӕр рухс кӕны, чидӕр та къаддӕр рухс. Фӕлӕ Хуыцауы афтӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ рухстӕ тынг-тынг сузой. Тынг-тынг сузгӕ та йе бӕрӕг уыдзысты, ӕмӕ нӕ сӕрты Хуыцау куы араза дыргътӕ вӕд. Тем, говорит, прославится Отец наш Небесный, если вы принесете много плода. Бирӕ дыргъ куы рхӕссат. Йесо Чырысти загъта афтӕмӕй 58 стих ахӕм ныхӕстӕ. Рувӕстӕн дам ис сӕрӕн бынӕттӕ, цъиутӕн дӕр дам ис бынӕттӕ. Фӕлӕ дам Адӕймаджы фыртӕн нӕй бынат йӕ сӕр кӕм ӕркъул кӕна, уый. А сын человеческий не имеет где преклонить голову. Фарста гур ахӕм фарста. Неужели Йесо Чырыстийӕн йӕ кӕм бауат кодтаиккой, кӕм ӕхсӕв кӕм баззадаид, хӕуин нӕ уыди? Конечно дӕр ын уыдис. Любой рӕстӕджы дӕр, даже афтӕ зӕгъӕм, очередь дӕр лӕууыдысты, мӕнӕ йын балӕггад кӕной, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Йесо Чырысти сӕ кой кодта, негде преклони голову. Уый уый нысанди смӕрдӕмӕ ӕмӕ Фӕнды йӕ цӕмӕй махӕн нӕ зӕрдӕйы ӕркъул кӕна йӕ сӕр. Фӕнды йӕ цӕмӕй махӕн нӕ зӕрдӕйы ӕрсӕра. Ӕви йӕ фӕнды смӕрдӕмӕ хъуыды. Мӕ йын нӕ дӕттой бирӕтӕ. Бирӕтӕ йын нӕ дӕттой. Мӕ йын абон дӕр бирӕтӕ нӕ дӕттынц бынат сӕ зӕрдӕты. Мӕ уый тыххӕй зӕгъы, абон дӕр ӕз абон дӕр уыцы ныхӕстӕ актуальный сты, ахсджиаг сты. Абон дӕр зӕгъы. Кӕм дӕр кӕнон мӕ сӕр уыдонмӕ. Бафиддӕр ма кӕнджен йӕ ныхас ахӕм ныхасӕй, уый дӕр Чырысти загъта. Сын человеческий, пришед на землю, найдет ли веру? Хуыцауы фырт, куы рцӕуа зӕхмӕ, ссаржени уырнӕжени. Чидӕр нӕ зажени, о, куы нӕ ссаржени, мах уырнджытӕ не стӕм. Кӕд уырнджытӕ стӕм, давай хъуыддагӕй ӕвдисӕн смӕртӕм хъуыддаг. Куыд нӕ бон, афтӕ. Нӕ бон куы нӕ уа, уӕд та Хуыцауӕй хъару курӕм. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. У нас нету другого креста. Это наш крест. Кӕд Йесо Чырыстийӕн смӕртӕмӕ хъуыдӕ, Ошо диссаджы фадат нын кӕй йӕ ныхасмӕ хъусынмӕ. Бӕргӕ тынг-тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй афтӕ аргъуаны куы ӕртымбылаиккам иуылдӕр. Фӕлӕ уый рӕстӕг дӕр ссӕудзӕнис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Хуыцау борӕй бауагъта скъуыдтӕ. Хо зонӕм, дуне адӕм низтӕй малцӕмӕй дӕр тӕрсынц. Мах та йӕ хо зонӕм, что скъуыддӕгтӕ дӕр бауагъта Йесо Чырысти барӕй. Уымӕ ма уый уыдон кой кодта. Они не вооружены, а мы вооружены, у нас есть оружие. В этом оружии Бог давно уже говорил, давно говорил и сегодня говорит, что будут болезни, землетрясения и так далее, и так далее. Тынг бирӕ адон иуылдӕр мах зыдтам. Мӕнӕ абон дӕр фӕфӕрсынц нарджытӕ. Фидарӕй дзурӕм, куыд зӕгъы Йесо Чырысти, афтӕ. Ницы фтаугӕ, фӕлӕ афтиддӕр фыст куыд зӕгъы, афтӕ. Сӕмӕ ма фӕрӕдийӕм. Смӕрдӕмӕ хъуыды зӕрдиагӕй зӕрдиагӕй здӕхын ӕмӕ зӕгъын, фидар фӕлӕуут, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Кад уӕт Йесо Чырыстийӕн. Амин.